Assassin, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir. Nenna-as Julia, yal aseggas nesfuggul le 20 avril. D acu-t? Tanemmirt aṭas a Mathias ɣef useqsi-agi-inek, igerrez mliḥ. Meɛna uqbel ad k-d-rreɣ, ad d-zziɣ akkagi, ad d-iniɣ belli aql-aneɣ deg usmekti wis 19 n tefsut taberkant, daɣenni d asmekti wis 40 n tefsut imaziɣen. Ihi, acḥal ayagi ahat ad nesfuggul kan akkagi gar-aneɣ s imeqqranen, meɛna yewweḍ-d lweqt anda ad nesɛeddi akkagi amezruy-nneɣ, neɣ anda ad nesselmed amezruy-nneɣ i warrac imecṭaḥ, i wakken ahat d nitni ad ikemmlen amecwar-agi. Ad tfehmem kan belli tiririt-iw ad tili i warrac imecṭaḥ, mačči s telqay kan akkagi bac ad sen-nefk akkagi, ad neẓẓu kan ciṭaḥ deg wul-nsen d acu lmeɛna-s tafsut imaziɣen. Mi tenniḍ, Mathias, ihi nesɛa snat n tefsutin imaziɣen, yiwet neqqar-as tafsut taberkant, yiwet neqqar-as tafsut imaziɣen. Tamezwarut d tafsut-agi umi neqqar tafsut imaziɣen, imi inelmaden di tesdawiyin di tmurt n Leqbayel kkren-d akkagi i wakken ad ḍelben izerfan-nsen, neɣ d acu i neqqar s trumit les droits-nsen. Bɣan ad ḍelben akkagi tutlayt-nsen i wakken ad tili d tutlayt s wacu ad qedcen, s wacu ad ɣren, neɣ ad lemden akkagi di llakulat, imi ulac-itt, ur tt-qqaren ara lɣaci di llakulat. Daɣenni, i wakken ad sɛun tilivizyuwat, i wakken ad tt-sxedmen di ddunit-nsen neɣ di la vie-nsen quotidiennement. Daɣenni, donc, acḥal ayaki, 40 iseggasen ayaki, kul seggas, akka i d-tenniḍ, sfugulen akkagi tafsut imaziɣen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ad k-d-iniɣ belli mačči ḥaca di tmurt-nneɣ n Lezzayer, meɛna sfugulen-tt anda nniḍen, di tmura n Tmazɣa s umata, di l'Afrique du Nord. Asmi d-iwweḍ 2001 neɣ 2001, ttheggin akkagi ilmeẓyen i wakken ad sfuglen tafsut imaziɣen. Dɣa yiwen uqcic akkagi neɣ yiwen ulemẓi, c'est un lycéen, yeffeɣ-d akkagi ar berra, wten-t ijadarmiyen, wagi isem-is Massinissa Garmaḥ. Ah, le roi Massinissa. Ala, a Yasmin, mačči d le roi Massinissa, meɛna wagi d yiwen ilemẓi, iqqar akkagi, d anelmad, yesɛa ahat akka 17, 18 n sna di leɛmer-is, yeffeɣ-d akkagi, wten-t ijadarmiyen, wwin-t la brigade-nsen, ihi nɣan-t, yemmut. D annect-agi i d-ifkan ilmeẓyen wiyaḍnin ad d-ffɣen s iberdan neɣ ad xedmen les manifestations deg iberdan yakk n tmurt n Leqbayel. Mi akka i d-tteffɣen akkagi ɣer s iberdan, lḥukuma n Lezzayer neɣ adabu n Lezzayer ikkat s rrṣaṣ akkagi ilmeẓyen-agi, armi nɣan azal n 130 n yilmeẓyen. 130 jeunes i yemmuten di les manifestations-agi. Ɣef annect-agi i s-nsemma tafsut taberkant, imi c'est noir pour les Kabyles, cette période-là, on l'appelle noire parce que elle a laissé beaucoup, beaucoup de familles endeuillées. C'est pour ça qu'on l'appelle noire. Donc, printemps noir. Donc, d tigad-agi i d tifsutin-agi i wen-d-udreɣ. Ma d kemmini a Yasmin, tenniḍ-iyi-d le roi Massinissa, ihi le roi, neɣ Imaziɣen sɛan aṭas les rois, yella le roi Massinissa, yella le roi Jugurtha daɣenni. Tessneḍ daɣenni Jugurtha? Aya, ssneɣ ara. Donc, llan aṭas akkagi les rois n Imaziɣen akkagi. Ahat ad truḥeḍ ad tmuqleḍ di tektabin neɣ les livres, ad twaliḍ les rois-agi d acu-ten irkelli. Tanemmirt. I tura, Iqbayliyen sɛan izerfan-nsen? Wellah ma bɣiɣ ad k-sḥezneɣ a Dani, meɛna ur d-wwin ara izerfan-nsen ar ass-agi. Xas akkenni Leqbayel xeddmen aṭas la pression ɣef le pouvoir algérien, meɛna wagi yettarra-d kan s la violence. D ayagi kan i yessen. Fkan-d akkagi kra les concessions, akkagi des petites concessions, par exemple, ils ont donné quelques heures pour les écoles bac ad ɣren tamaziɣt, ad lemden tamaziɣt deg iɣerbazen. lameɛna mačči obligatoire, donc il y a pas de sérieux. Ulac le sérieux, donc ahat ɣrant ciṭuḥ les débuts-nni, tura tuɣal c'est pas sérieux du tout. Donc c'est ce qu'on appelle la poudre aux yeux. C'est pas vraiment. Donc, les Kabyles continuent à lutter, continuent à faire de la pression sur le gouvernement algérien pour avoir leurs droits. Nanna Jeǧǧiga, tafsut imaziɣen, nesfugul kan en Kabylie? Ala a Mathias, mačči ḥaca di la Kabylie. Ameɛna, ilaq ad teẓreḍ belli di la Kabylie i d-tebda, ihi d Leqbayel i d-yebdan lkumba-yagi n izerfan akkagi n Imaziɣen s umata. Lameɛna asfugel tuɣal sfugulen-t irkelli, ayen umi neqqar l'Afrique du Nord neɣ di Tamazɣa. Daɣenni mačči ḥaca di l'Afrique du Nord, nesfugul-itt partout dans le monde anda llan Leqbayel. Amedya, di Kanada, kul seggas akkagi ad nesfugel tafsut imaziɣen. Ahat tecfam, aseggas iɛeddan nxeddem akka timeɣriwin, keččini ahat tecfiḍ. Tecfiḍ keččini? Nxeddem akkagi ce qu'on appelle les commémorations neɣ les célébrations, anda i d-nesmektay amezruy-nni, l'histoire du printemps berbère ou bien du printemps noir, bac akkenni ad cfun Leqbayel neɣ Imaziɣen s umata ɣef wayen iɛeddan fell-asen. Aseggas-agi, i bɣiɣ ad d-iniɣ, aseggas-agi ur nezmir ara ad nexdem akkagi, ur nezmir ara ad neffeɣ ɣer berra, di tmurt n Leqbayel ur zmiren ara ad manifestin, neɣ ur zmiren ara ad xedmen di berra, imi aql-aneɣ di tallit-agi n coronavirus, akken ma teẓram. Nous sommes en confinement, donc ad d-yili kan akkagi s ttawil-agi n tiliẓriyin, neɣ s ttawil akkagi, lɛibad xeddmen yakk, neɣ imdanen xeddmen yakk les conférences et tout ça. Nanna Jeǧǧiga, le 20 avril kif kif n Yennayer? Ala, Yasmin. Yennayer mačči kif kif am le 20 avril neɣ am tefsut imaziɣen, imi Yennayer d ass amezwaru n useggas, neɣ c'est le premier jour de l'an. Ihi wagi nesfugul-it s lferḥ, nefreḥ. Dɣa nxeddem timeɣriwin, nxeddem lmakla i yelhan, nxeddem seksu, ma tecfiḍ. Tecfiḍ nxeddem-it akkagi Yennayer-agi i iɛeddan di Ottawa. Nxeddem, nefreḥ, neɣ nxeddem-it akkagi s lferḥ, nxeddem lmakla i yelhan, nxeddem tameɣra, nceṭṭeḥ, nefreḥ irkelli. Lameɛna tafsut imaziɣen mačči akkenni, imi neqqar-as kan la commémoration, anda i d-nesmektay, neɣ anda on se rappelle des événements, anda akkagi widak iɛacen akkagi tallit-nni, xeddmen les conférences, xeddmen akkagi les projections de films, xeddmen les photos n wigad-nni akk i yemmuten, nesmektay-d akkagi, dɣa i yilmeẓyen neɣ akka am kenwi, i wakken ad cfun d acu tefsut imaziɣen. Tanemmirt. Tfehmeḍ? Tanemmirt-nwen. A Nanna Jeǧǧiga, temmeslayeḍ à propos du roi Jugurtha et du roi Massinissa. Et tura Yasmine temmeslay à propos de Yennayer qui date de 3000 ans. Amek avec 3000 ans d'histoire nesɛa ara izerfan-nneɣ? Yelha aṭas usteqsi-inek, a Dani. Meɛna ma zemreɣ ad d-iniɣ akkaki, les ancêtres-nneɣ neɣ lejdud-nneɣ jamais qqimen tranquille. Imi aṭas n les envahisseurs i d-yusan akkagi ar Tmazɣa. Ma zemreɣ kan ad xedmeɣ akka un petit parallèle avec le drapeau imaziɣen. Tessneḍ les couleurs-nni n le drapeau imaziɣen? Bleu, vert, akked azegzaw? Non. Jaune. Jaune. Donc, le bleu-nni, lmeɛna-s d lebḥer. Daɣenni, le vert-nni d la plaine, le jaune-nni d ṣṣeḥra. Donc, tamurt-agi, neɣ tamurt n Tmazɣa, aṭas les peuples i yebɣan ad d-asen akka gar ɣur-s bac ad exploitin akkagi les biens-nni yellan di tmurt-agi-nneɣ. Ihi, Imaziɣen jamais llan tranquille i wakken ad bnun tamurt-nsen, neɣ i wakken ad xedmen tamurt-nsen, wa d-awin izerfan-nsen, imi win iruḥen ad d-ikcem wayeḍ, win iruḥen ad d-ikcem wayeḍ. Amedya kan, kecmen-d les Romains, kecmen-d les Espagnols, kecmen-d les Turcs, kecmen-d Waɛraben, Iṛumyen. Ahat ass-agi yewweḍ-d lweqt i wakken d kenwi s imecṭaḥ-agi ay ikemmlen akkagi amennuɣ neɣ le flambeau, ahat ad d-tawim akkagi izerfan-agi i mazal ur nesɛi ara. Akka d-twalam, ihi, tiririt kan ixfifen i warrac-agi. i wakken kan ad lemden d acu lmeɛna-s tefsut imaziɣen akked ubruy akkagi ɣef umezruy-nneɣ. Nessaram yal akkaki yiwen deg-neɣ ad yesselmed i warraw-is amezruy-nneɣ, xaṭer ma ur t-nuri ara nekkni, ulac wa t-yarun deg umkan-nneɣ. Akkagi kan ad awḍeɣ ɣer taggara n tedwilt-agi. Tanemmirt-nwen. Pouvoir assassin, assassin, assassin. Terwi di 5 juillet, yekker uhetwir di lḥara, la finale la Coupe d'Algérie, Aɛraben d la JSK. Terwi di 5 juillet, yekker uhetwir di lḥara, la finale la Coupe d'Algérie, Aɛraben d la JSK. Imi d-kecmen les Canaries, widak i ɣ-ttdukkulen, ad tsuɣu anwa wigi, d Imaziɣen. Imi d-kecmen les Canaries, widak i ɣ-ttdukkulen, tsuɣu anwa wigi, d Imaziɣen. Imi d-yuli Pinochet, bɣiɣ ad d-iniɣ Bumedyen, sqad akk ay yettɣenni, smekti-yi-d amek akken. Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, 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 pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, assassin, assassin.